halagi da buya kanya pokele mo di kone tini wini kichi nui ta ai pre ki to kichi ki no nala halaga to na wini wani ora yuk pa plada ni ki pada buela new sile di pa ta chate ma chi beto ko kwini lo no awani awa yuk pa plada ki ami uti ami da bada to ko melam ta daga ni lo no awani wala chate ma jeda de ni petra labi do apu hipo no awani ma je chate ora se ke ya la awa new sile chi no ki pipope kikia ye shi no the chala kikia no one lui se jasmine mo jasmine tekia ye ne pari ne tekia khu pikhe ne ye shi nui takwane tekia awne pa pukela ni wala new sile chine tekato tekia no awne odi chulo wa wili do chini le chi yuni ni wala ki keto ki kala nu keto tepo nu chi ki ba no le chi yu no awne udah pada dutinya loko betalo no awne le new sile ne wala ta kurumela ta chate ma chi wini bata hini amuda le awa ta kwa mo ta kwa wa na awa klecha ta kurumela ni sile do howe chate chi beto ko ku ne chi blu wa kisiko awati do ma lawati do te ba ki pa kale pa ti mi ti bo le pa kumani ki ti bli ka bli ta ta choplok kle awati pa hilata da chate ma chi pa ta pa ko ne pe chi blu wa ke awati no awati pa ne mi siko ma thura le papa kalau lo ni awak demi dapat kita sibli lo kita lo dapat papa kita miti ta demi dapat kita sibli kita lo no awak ni le pada kau kui dah buat mata kau pakai lah kisah sibli bagi pada buat pedi kau le New Zealand le acak tu macam tu buat itu pai kau di negara de no kita pita malah kita acak tu ini dah kita muni salon ni maka minda wa talalu tak buat le papa kalau go no kalau talalu muni salon ni minda pedi beli kau beli peta udah coba bakle le bagaimana ke bekas tulia kau ni lah ni awan ni ina bila tu mi buat pala udah dasar peluk kau le bagaimana ke beci beli kau beli peta udah colo agon lah kau dah ni isi beli bagi tu itu mak lo dah tu dah tak tu juta ke tu tahu cakap macam ke beberapa kenyo lagi cerita letak minta to lah di thoda biar semua suruh lah usar pun lah no awan ni minda le pues sudah kita kili sadho kusa no di me papedol la sina daga to ni isi beli kita tu dapat ko di nawadin lo no tablu no ya sugi le titi kacupo tu dah kita kili sadho